warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn nyang mubahgia bandum? Sehat geubri lé Allah. Jadi, bunoe na lôn peugah bak status lôn, lôn keuneuk peugét video saboh keu teungku-teungku nyang hana meutanggong jaweueb. Ayah. Jadi ka padum uroe ka lôn preh permasalahan nyang diungkapkan lé Muzakir Manaf, nyang masalah nyang ka nyata. Nyang ka nyata peurkataan keutua PA musyrik. Nyang ka nyata peurkataan kafé PA nyata-nyata ka deuh zalem. Jadi, nyang peureulée lôn teumanyong jinoe masalah pakon meusidroe ulama hana nyang ungkapkan masalah keutua KPA nyan, nyang ka nyata-nyata seusat, nyang ka nyata-nyata meuduakan agama Allah ka. Jadi, pakon bak rangkul, pakon watée masa kampanye, watée na acara rapat sigala macam, bagaih that teungku-teungku nyang bi suara keu Mualem. Bahkan meudampingi Mualem lom. Ya, nyoe nyang peureulée lôn teumanyong jinoe, hai antek Yahudi, hai antek Yahudi nyang meungaku-meungaku droe Aswaja, lam pap ma keuh aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng. Pakon han kajeuet peusyahadat si KPA laknatillah nyan, ho ka teungku dum? Peugeupap ma geuh teungku dum lam dayah. Ho ka? Ho ka teungku haram jadah ka dum peudipap ma dih lam dayah. Nyang ban ka seusat, nyang ban ka nyata keuh lam pap ma keuh ka nyata keunyataan seusat. Kafé PA nyan pakon hana meusidroe hana nyang ungkapkan keu peukara nyang ka nyata seusat awak KPA nyan? Pakon? Peue yo keuh nyang pap ma keuh bandum? Hah? Peue yo keuh banmandum? Kareuna keutua nyan nyang ka nyata seusat han kajeuet jak peusyahadat balek binatang. Hah? Kajak meungaku-meungaku droe keuh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lam siluweue kée inoe na Ahlus Sunnah wal Jamaah awak kah? Kafé munafék keuloh. Peureuté Islam, Islam murtad dum. Peureuté peubloe agama Allah nyan ka nyata, ho ka teungku? Nyoe teungku nyang meungaku droe geuh teungku aneuk bajeueng dum, ho ka teungku aneuk bajeueng dum, ie boh bui, ho ka dum? Ho ka teungku aneuk bajeueng dum? Ho ka teungku aneuk bajeueng dum? Ho ka? Na neuturi teungku-teungku aneuk bajeueng dum? Hah? Nyang peukong-peukong Mualem, nyang peukong-peukong Mualem, nyang bi suara keu Mualem, nyan teungku aneuk bajeueng. Ie boh bui bandum. Bandum ie boh bui teungku jinoe. Jai that teungku-teungku ie boh bui dum. Peureuté aneuk bajeueng dum nyang bimbing Aceh. Maka hana soe peuduli di saat na kafé laknatillah nyang peucuca agama Allah. Mandum ka seungab lam pukoe ma keuh. Di saat kée kumeusu kulawan keuzaliman, kulawan teungku-teungku haram jadah dum, beungéh keu kée lam pap ma keuh. Nyan keutua KPA, keutua PA nyang ka nyata seusat nyang pap ma keuh, kayue jak peusyahadat balek piak bak teungku. Ho ka Teungku At-Tahirin nyang angkée si Mualem nyang keu sibagoe Umar bin Khattab, ho ka Bui Khaini, nyang Teungku Bui Khaini aneuk bajeueng nyan saboh teuk ho ka, nyang peuseusat agama Allah dari thon 2016. Ho ka aneuk bajeueng nyan? Nyan teumasok Bui Khaini nyan, nyan nyang angkée Mualem keu sibagoe Umar bin Khattab. Ho ka meungaku-meungaku droe geuh mujahidin lam pukoe ma keuh? Ho ka si At-Tahirin aneuk bajeueng kafé laknatillah nyang peugah keu keuluwarga lôn aneuk bajeueng ureuëng pajoh hareuem, ho ka aneuk bajeueng nyan ka? Ho ka aneuk bajeueng nyan ka? Kajak peugah droe keuh mujahidin lam pukoe ma keuh, antek Yahudi. Tujoh boh keuturonan kah hai At-Tahirin aneuk bajeueng? Tujoh boh keuturonan kah aneuk bajeueng At-Tahirin? Nyan ilée kajak peusyahadat ilée keutua PA hai aneuk bajeueng nyang ka nyata-nyata seusat. Bék kah kheun keuh hai aneuk bajeueng keu keuluwarga lôn, mantong göt keuluwarga lôn ngon keuluwarga kah hai At-Tahirin aneuk bajeueng. Ho ka At-Tahirin aneuk bajeueng? Peue hana mita seudeukah lawét nyoe aneuk bajeueng nyan? Peue hana dikirém pasukan, pasukan mujai jakrong u Palestin? Peugah mujahidin lam pukoe ma keuh. Ka peugah kée nanggroe kafé sinoe, kafé nyang na sinoe ka abéh woe u Aceh lam pap ma keuh dum, na keuneupue? Hah? Kafé nyang na i luwa nanggroe ka abéh diwoe u Aceh. Contoh neukalon inoe ka abéh dipeukafé dum umat Islam nyang na di Aceh. Bék ka peugah kée sinoe kafé lam pap ma keuh lam nanggroe kafé. Ikée kafé sinoe kupeusyahadat meunyoe toe-toe lôn, na keuneupue? Hah? Bék ka peugah-peugah kée sinoe kafé lam pap ma keuh bayeue lé kafé. Nyoe hana takeurija keuh lam bulée pukoe ma keuh hana soe bayeue nanggroe kafé sinoe. Hana ma keuh hana ayah awak kah troh keunoe jak bayeue, jak bayeue gaji keu kée. Nyoe keunyataan lam pap ma keu ketua PA, nyang ketua PA aneuk bajeueng nyan si Muzakir Manaf nyang ka nyata-nyata sesat, nyang barokon ka rangkul aneuk bajeueng nyan keu ketua Umar bin Khattab, nyan ka cok keunoe lam bulée pukoma keuh babandum. Ka piléh lom lam pap ma keuh ho ka teungku-teungku aneuk bajeueng dum. Hah? Ho ka? Nyan nyang mendampingi Muzakir Manaf barokon ho ka? Ho ka? Ci bersuara siat, ci jak peusyahadat balek siat si Muzakir Manaf nyang ka nyata-nyata. Nyang ka nyata-nyata sesat. Bék nyang na pukoma keuh ka peukeue teuh kée sinoe disaat kulawan keuzaliman. Ho ka teungku-teungku haram jadah dum, antek-antek Yahudi ho ka dum. Geujak peuteungku-teungku droe ngon ureuëng laén jeuet geujak peuteungku-teungku droe ngon si agam nyoe piôh ilée. Kuturi teungku, kuturi ulama ilôn. Bék geujak pap ma geuh. Nyan ka nyata hai aneuk bajeueng keuh, ho ka teungku-teungku aneuk bajeueng dum, ho ka? Teungku-teungku aneuk bajeueng ho ka si At-Tahirin. Hah? Teungku Bulkhaini, si Mudi Mesra. Ho ka, Abia Jeunieb Bokir, ho ka. Nyan Abia Jeunieb nyan barosa beuleuh musibah kan? Lheueh cok péng bak aneuk yatim, péng seudeukah keu aneuk yatim nyang binatang nyan ka maté aneuk barosa. Rhot aneuk lam kulah. Nyan karma geubi nyan ateueh si Abuya, soe nan, Abia Jeunieb Bokir nyan. Nyan keu asée nyan, nyan keu asée nyan, nyan geubi nyan bala lé Allah. Nyan keuh nyan karma ateueh haram jadah nyan dum, ateueh teungku laknatillah dum, peureuté peubloe nan aneuk yatim dum. Hah? Nyan soe ka Abia Jeunieb? Abia Jeunieb peue hana tamong lé Malaysia jak meudahoh péng, jak mita sumbangan bak toke sabe. Ho ka Abia Jeunieb? Geujak pia-bia-bia droe keunoe bak ureuëng laén jeuet nyak pia-bia-bia droe. Ngon lôn piôh ilée kuteupeue keuh bandum hai binatang. Asée-asée mita seudeukah. Asée-asée mita seudeukah dum bak online. Gadôh afai-afai pukoi ma geuh. Bila agama Allah, nyan nyang ka nyata sesat lam pap ma keuh meusaboh keuh hana soe nyang peuduli. Meusaboh, meusidroe keuh hana. Hana nyang peusyahadat balek. Pakon? Yo keuh. Yo keuh keu si Muzakir Manaf han ka jeuet peusyahadat balek. Hah? Yo keuh, teungku-teungku pukoi ma keuh dum di Aceh. Teungku peumeukat ayat Allah dum ka di Aceh. Nyan ateueh nama teungku nyang ka bila Muzakir Manaf? Hah? Nyan teungku-teungku nyang dong-dong ateueh pintoe peunguasa nyan, hana lôn peumandum bah. Bék salah-salah deungon teuk. Nyan teungku-teungku nyang bila-bila Muzakir Manaf nyang dong-dong ateueh pintoe peunguasa nyan aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng ie boh bui. Lôn peu aneuk bajeueng, lôn peukafé nyan nyang bila-bila Muzakir Manaf. Lôn peukafé. Deungon kareuna Allah lôn peukafé. Antek Yahudi ka nyata ka di Aceh. Bék gadôh kajak afai-afai kée sinoe di luwa nanggroe, nanggroe kafé lam pap ma. Keubeuna kuteupeue lé awak kah beuh. Hai, kafé sinoe, kafé luwa nanggroe sinoe kabéh diwoe u Aceh. Kabéh diwoe u Aceh dum kabéh jak peukafé umat Islam nyang na di Aceh. Contoh neukalon jinoe. Dari thon 2005 ka dipeukafé dum umat Islam di Aceh, tapi hana sadar keuh mantong hai binatang. Mantong ka géh-géh droe keuh, mantong ka seumah burông-burông gepeng. Mantong ka bila ulama-ulama jahiliyah, mantong ka bila teungku-teungku laknatillah dum lé ureuëng droeneuh. Maka pakon seuramoe Meukah nyan apoh apah lawét nyoe? Pakon seuramoe Meukah nyan hanco generasi lawét nyoe? Hah? Pakon? Peue buet gob? Hah? Nyang peukafé umat Islam di Aceh, bansa Aceh, kon gob. Nyang peumusyrik umat Islam di Aceh, kon gob. Nyang teungku-teungku haram jadah ka dibéh dipeukafé dum umat Islam di Aceh. Contoh situ, soe nan nan si Bui Khaini thon 2016 jih. Hah? Ka diundang kafé dari Amerika untuk berbebas beragama. Nyan saboh peuhanco Islam. Hah? Peue antek Yahudi? Antek Islam munafék nyang teurimong kafé u nanggroe Aceh untuk dijak peuseusat umat Islam di Aceh, hai binatang. Na kadeungoe? Bék watée kée peugah ka meupép-pép keu kée lam pukoe ma keu watée kée teunak ulama-ulama jahiliyah, ulama-ulama su, teungku-teungku laknatillah ka peubeungéh keudroe, peubeungéh keu lôn. Neupeubeungéh keu lôn neuh. Meulagée sang keu ma kée neuh. Ilôn padahai kujaga agama Allah, kujaga akidah-akidah keislaman bék hanco adoe-adoe lôn singoh. Hai antek PKI. Bék gadôh ka bangga-banggakan nyan, ci jak heuet sigoe siat-siat Tahirin aneuk bajeueng nyan ngon Bui Khaini nyan, nyan didikan awak PA bandua awaknyan teumasok kafé jih saboh treuk, na. Si Nurdin Syirih. Nyan kafé cit nyan nyan. Nyan kafé mi jakrong, ka deuh nyata. Nyata ka deuh, lhée droe ka deuh nyata keunyataan kafé, dibila kafé. Meunan cit ulama-ulama jahiliyah ka dibila peureté kaum-kaum munafék dum. Nyan cok rasa. Ha? Nyan ho ka si Muzakir Manaf, uroe nyoe si Muzakir Manaf ka diplueng u Bukittinggi, Malaysia idéh. Na neuteupeue lé ureuëng droeneuh? Ha? Na neuteupeue? Sigohlom diplueng pakon hana peusyahadat? Ha? Pakon hana peusyahadat sigohlom diplueng, nyang ka diplueng u Bukittinggi, Malaysia idéh? Ha? Peue neupreh? Neupreh si Muzakir Manaf woe keuneuk peusyahadat. Maté mama keuh na, maté mama keuh han ka jeuet peusyahadat si Muzakir Manaf. Kabila keuh lom. Ampap ma keuh watée kuteumeunak keuh lagée nyoe hai antek PKI bijéh Yahudi keuh, ka peubeungéh keuh kée. Ka peugah kée kafé, ka peugah kée bayaran kafé sinoe. Hah? Nyang bayaran kafé awak kah sinan di Aceh hai paléh. Nyang bila-bila, nyang bila-bila kaum munafék keu awak kah nyan kafé. Kon lôn, ilôn kukeureuja sinoe, meuhana kukeureuja hana soe bi. Bék ka peugah lôn sinoe ibayeue lé kafé untuk jak peuhanco agama Allah. Lampap ma keuh meunyoe kupareksa syahadat keuh nek-nek keuh hana timang syahadat ka peugah kée kafé. Hah? Nyan sidroe-droe meunyoe tasimak syahadat ureuëng Aceh, ramé hana timang. Peue seumbahyang siuroe simalam limong boh watée? Ka umada gobnyan, peutimang ilée syahadat, nawaitu ilée peutimang beugleh. Barô seumbahyang. Seumbahyang nyan tiang agama, Teungku. Ya, tiang agama seumbahyang nyan, tapi meunyoe hana göt neupon dasi tiang, reubah tiang nyan, bék jak peugah keunoe seumbahyang bak lôn. Hah? Seumbahyang nyan kon keu Allah, keu droeneuh seumbahyang nyan. Meunuju jalan ibadah, nyan keu ureuëng droeneuh seumbahyang. Bék gadôh neujak fai-fai peugah haba luwa nanggroe idéh seumbahyang. Peue seumbahyang gadôh jaga seumbahyang kée? Nyang meupeutimang syahadat keuh saboh-saboh keuh hana timang syahadat keuh. Lam breuet ma keuh, ho ka teungku-teungku aneuëk bajeueng dum. Teungku-teungku aneuëk bajeueng, aneuëk bajeueng, ho ka aneuëk bajeueng dum, nyang teungku-teungku aneuëk bajeueng dum ci beudôh. Aci beudôh siat peusyahadat si Muzakir Manaf balek. Meunyoe hana ka peusyahadat si Muzakir Manaf, na mupanyang kuwoe kée peusyahadat awak kah balek lakée hai binatang paléh. Kukeuneuk kalon soe poh. Kukeuneuk kalon deungon kareuna Allah, demi Allah, demi Rasulullah, meunyoe lôn woe kukeuneuk kalon soe poh. Beuh, kapreh, kapakat mama keuh ayah kapreh meunyoe lôn woe. Demi Allah lôn hana yo keu manusia paléh. Kaum munafék hana yo lôn nyoe, nyang yo lôn keu Allah sagai sidroe. Kon keu kaum laknatillah. Gadôh yue woe lôn preh. Woe keunoe u Aceh. Peue woe u Aceh, pukoi ma keuh, keu woe keu jak peureulée ié mata lôn kuak kalon bansa kuapoh paih nanggroe Aceh ka jajah. Lampap ma keuh. Hana meucéh kayue woe lôn, hana meucéh kayue woe lôn keudéh nanggroe Aceh. Kamat gurée-gurée keu ubena ulama su nyang lôn hujah kaba u Jeunthô siat. Kaba u Jeunthô siat soe? Ba siat, ba u Jeunthô siat. Nyan Abu Mudi Mesra nyang ka seusat, nyang ka nyata seusat, nyang kafé mi jakrong nyan. Jak peugah keu ulama jameun macam-macam. Nyan nyang ka nyata inoe nyan keutua PA nyang ka nyata seusat yue peusyahadat siat peue bak Abu Mudi Mesra, peue bak Abu Teumieng, peue bak Abu Kuta Krueng, peue bak Abu Paya Pasi yue peusyahadat siat. Peue keuh bak kaméng landôk si Waled nu yue peusyahadat siat. Bék gadôh pih upa-upa boh inan lam dayah, bék gadôh hareukat-hareukat ateueh aneuëk murit dum. Peue teungku-teungku pukoi ma keuh peue hana sép péng. Hai, péng dayah sithon 24 milion dibi péng beuh. Beuh, péng dayah 24 milion dalam sithon dari peumeurintah. Hah, nyan péng nyan ka gunakan bék gadôh ka kirém aneuëk murit keuh kayue jak mita sumbangan binéh-binéh jalan hai binatang paléh. Hah, ka sép ka hareukat ateueh aneuëk murit, ka sép ka peubloe ayat Allah hai binatang paléh. Ka sép, ka sép. Nyoe kubeudôh lôn kali nyoe, kubeudôh. Lôn kubeudôh kali nyoe, beurangkasoe kulawan. Antek-antek kafé laknatillah kaum musyrik bandum kulawan kali nyoe. Hana kuturi teungku, hana kuturi ulama. Hah? Hana kuturi, lôn bijéh ulama kucit. Wali kée dipoh. Teungku Syafi'i bin Amin, ulama phon nyang dipoh di Aceh, wali kui kée. Hah? Lhée droe ulama nyang dibasmi, toh teungku sigeupap ma keu toh ulama nyang ungkapkan keu peukara peumbantaian ulama. Ho ka, ci, yue beudôh siat. Bék gadôh upa-upa boh inan bak dayah lampap ma keu dayah keu ubé-bé raya. Sibuleuen hana diba péng, péng keu péng bulanan na kayue jak woe aneuëk murit. Peue hana kutuoh dayah keuh sinan? Hah? Dayah-dayah meuhareukat dum lampap ma keu peureuté teungku-teungku boh geurija dum. Peuduek vlog, peuduek kamera inan watée meudakwah, watée surah kitab iteubiet bu, iteubiet, bu leupie iteubiet asab. Watée dimeusurah kitab nyan lé teungku-teungku haram jadah. Nyang bék tayue peukong huköm Allah, nyang bék tayue peuhareuem huköm demokrasi Pancasila nyang beumaté mama hai jeuet nyan teungku-teungku laknatillah jinoe. Peue peugah Islam? Hah? Islam munafék dum, ka sah tapeukafé. Hana soe jeuet peukafé, lôn peukafé, ya. Lôn peukafé Islam, Islam munafék. Nyang han keu jeuet peukong huköm Allah nyan kafé. Na muphom? Ka jeuet meunyoe meunan. Kreueh lôn peugah haba, hana peureulée lôn peugah haba leumbut-leumbut ngon kaum munafék. Meunyoe toe cit kutarah hai saboh-saboh. Ka jeuet meunyoe meunan, teurimong gaséh. Assalamualaikum.